Le gardien du temple, extrait du chapitre 16. Il était si épris d'elle, si vigilant au moindre signe de sa présence, des lointaines traces imaginées de son parfum, qu'il rêvait d'elle bien souvent. Durant ces nuits, elle se présentait à lui en songe, drapée d'une lueur transparente et virginale, mystérieuse et discrète tout à la fois. Le regard félin, les yeux verts, la chevelure déployée, à peine vêtue de voile sombre, elle apparaissait dans l'embrasure de sa porte. Il lui murmurait de douces paroles et les appels de l'au-delà que son cœur réclamait. Les rêves demeuraient chaque fois inachevés, transpercés par les bruissements de la vie. Elle disparaissait si brutalement, sans jamais achever son discours ou ses plaintes, qu'il bondissait de son lit tel un homme d'âge mûr, amoureux pour la première fois. Il regardait alors autour de lui, la cherchait partout, puis se rendait compte de son réveil et de sa désillusion. Non pressé de se rendre en bon gardien du temple, il croyait à son ivresse, à ses coupables débordements, et fouillait avec anxiété son armoire en quête d'un litre de vin bien entamé, d'une bouteille d'alcool aux 3/4 vide. Il ne trouvait chaque fois aucune trace d'un abus de boisson, et les récipients demeurés pleins le replongeaient aussitôt dans son trouble. Il sortait alors de sa cabane, implorait dans la brume matinale et l'espace désert une silhouette, un filament de course folle, sans jamais rien voir qu'il ne connût déjà. Son regard balayait le cimetière et les croix à peine visibles formaient une forêt mystique, protectrice de la déesse de ses rêves. Englouti par elle, dissimulé peut-être à tout jamais, il marchait lentement vers la tombe à la fois pour se recueillir et vérifier l'absence de miracle. Devant la pierre tombale inamovible, toujours identique à son dernier soin. Il demeurait prostré, tel un chien misérable qui pleure sa maîtresse disparue. En revenant, dans la froidure du matin, il riait de lui-même, de sa confusion entre rêve et réalité, se trouvait bien piteux, se promettait de ne plus se laisser prendre à de si ridicules pulsions. Mais, au moment où il s'y attendait le moins, par quelques nuits calmes et de belles lunes, le même type de rêve le replongeait immanquablement le lendemain, dans les mêmes errements.